Bu gördüğün mısır diğerlerinden farklı. Çünkü rengi doğanın değil, mucizenin bir kanıtı. Güney Amerika'da binlerce yıldır yetiştirilen bu bitki sadece bir besin değil, aynı zamanda doğal bir ilaç. Rengini veren antosiyanin adlı madde vücuttaki iltihapları azaltıyor, hücreleri yeniliyor, kan şekerini dengeliyor. Bilim insanları mor mısırın antioksidan gücünün yaban mersininden bile yüksek olduğunu söylüyor. Eskiden İnka halkı bu mısırı kutsal kabul eder, yalnızca özel törenlerde kullanırdı. Bugünse modern tıp o eski inancı doğruluyor. Doğa, rengiyle bile bize şifa sunuyor. Yeter ki fark edelim.